daula wakati kawaida ikao suhenda na hudunga le djeleho lahe e taarifa habari yahatru. Taarifa habari ikao ngetekeleziwao harumwa ze mbawa zo mbili ni mwananyanyi Aja Mbower, itolwa nkosa ne mudiri jimla wahe le daho la Marco Technologie, Marconi Ishaka. Assalamu alaikum, habari kamili. Eyahowa inu ndo usiku ikao ye Komori wakahenda na utowa ze barnamaji zahao harumwa ye Nations Unies ulawana nele suala linu yika shabaha Maître El Arif hadjihundru iho Genève ili hauonesa usoni mwe zitrendwa za peu zifanyiwao harumwa ye ntsi ya Komori. Naye haonesa na uka ngufanyo mashitaka ulawana no mrongoo wa roho ha usoni mwe mahakama ya Komori na uka hunu fanu hende na udjiwa. Narishiliye Maître Said El Arif, hontsini mwe ze mikro zahe daho la Marco Technologie. Hunu Suisse, hunu lindele jumba lahe Nations Unies, hunu liyo. Baada ya nenda Dar es Salaam, naka hunu mfumo rakanu, nenda Dar es Salaam mfumo rakanu, nenda Senegal. Tsidjo keka ya Komori ngedjo vumbulwa leo, yini wena naka uharaka nredjei ntsi. Au kakaridjaka handza, rirentsi Azali haeshe, yadjambe mnyanya wahe hunu, yadjambe keze ndrongoo ngazipvirao masiwani, yadjambe kao Komori ngiyo usalama, ngiyo mahakama. Yadje hunu yadjambe ka ngapvo demokrasi. Yadje hunu tsena yadjambe ka ngapvo nafasi. Hanyi mwandzo rongowe wa mwizo yandza ukomori. No ngaridjo ufujari ya Azali ya ihantsi masiwani. Ngaridjo ze twabiya ikao ya zihantsi masiwani. Nde mana ikao, rika hudja. Leo yahowa. Ezi habari za Komori, ikao ladhimu zandisiwa pvanu ndrizamba o 2 heures. Sha ngariwanao. Mwenyezi Mungu ngudjo rinka ushindzi bese, uka tsambwa leo, au tsambwa pvanu, elera inu rizambao. Wo mniko pvandza wo uzazi zinu mengoni mwa ze hazi ikao le daho la Ascobef wohendelea nizo, nao ngwao djumwa ufanya mihashirisho djumwa wo wakazi, na inu yotsi aibu ho mndru nika pvandza wo uzazi ili ushinda yalele wo wahadja haundru. Narishiliye dhwamana mdzima wa iho Ascobef, Samiata Abdurahim, hontsini mwa ze mikro zahe daho la Marco Technologie. Faida yahe mzade uplanifié, ngizo nyindji haku, ngapvo eswiha yahahe, eswiha yahahe ngaiko ndjema, ngapvo emalezi, emalezi ngushindo hangaliye wana, hawalele ndro, ha lutter contre o délinquance, ulo pvondze, apvo ngushindo ha maîtriser le daho lahahe, ne famille yahe, ngapvo tsena, yapvo ngena wakati wa uangalia wana, no angalie mdrume, apvo hata wane ze twalaka za dharuba, parce que na faida, ngapvo ye huzaya, parce que ka mdru hena mwaha mdru atsomiria, hena mwaha mdru atsomiria, le dzao ngalilemewao, eka le dzao lilemewa, eka harenge hamili ya pvili, yapvo mho uzazi ukaya, arudi harenge hamili tsena, apvo uzaya, so kana udziro, quitte, wandru wa perdre ola mzazi, yo faida ya saya. Djondjuwa. Yoka pvanu nganyina arriéré, yoka kidjuwao. Ba yeza arriéré izo na djondjuwa. Eyi udjo uroha. Ba ye test ifanyiwa, au tsi évaluation, ngamdjoka wandru wa hazi, e nombre ngadjo pvunguziwa. Sha o wendji kwadjubaki. Pvanu mtsi hantsi ka pvanu évaluation, hapvo évaluation ngedjo déterminer zanu kopi, hapvo kamdru aroha, hapvo kana paro redjeyi. Izo processus, koko ngedjo ka évolutif. Apvo nge mimi zo na mwandzo nimwambieni. Harumwa zo mwahamba, nimrassureni. E direction ya COMER, nene direction ya ADC, rangu le 1er octobre, ze direction kazitsi ziu. Na sisi, ndo djo serese ndrongoo zinu, pvadzima nele shirika la nyumeni ilo. Harumwa le suala linu wilo, wadjau owandru wa hazi wa aéroport, haswatan ndo wa COMER, wandjia harumwa le suala linu, nawo ngwao nkonyo ndzima. Racomer na ADC, nawo ngwaonesao na ukaya kapvatsi mnafiki mdzima hata, ama izo wahamba ndizo wizo, izo wahamba kazina uredjei dingoni. Narishiliye mrahazi mdzima mwa yo aéroport, bwana Said Mohamed. Sisi wandru wa hazi ya sima déterminé. Uka kapvatsi mndru wa hazi ukaya wo uharawe madai yahe sirikali. Ngandzo sirikali pvao waele ukaya madai yahatru. Wandru wa hazi wontsi pia ngasi nkonyo ndzima. Eswara ya leo wandru wa hazi pia Racomer, ra ADC, ngasi nkonyo ndzima. Kapvatsi mndru wa hazi kaya uge mnafiki. Leo mndru wa hazi djo bloqué nge mnafiki, uwo, pvese nguwono matarajio mradjina, so wandru wa hazi. Mndru wa hazi wa leo nguwanilio, ele sutu laha la leo la maudu. Hapvo leo mndru wa hazi kano kubali trompewa sababu ra ntsanu. Haizo leo wandru wa hazi wa déterminé. Riwambia handani handani ngarandzo malipvo. Zara riyereriya wo harumwa mashirika yanu, ri wandru walipvwa randzi, yerede harumwa examen karidja haraya, wala karidja halifu examen, karidja halifu mbesa wehe ntsi, ngariandzawo mbesa wehe ntsi, ye mwahe daula. Pvanu sisi rilo ko pvanu, sisi wandru ikaya wo, lo harumwa réseaux sociaux, rishangiriwa mwahe daula. Sa karino kubali rangamize ye ntsi, karino kubali, ngarandzo maendeleo. Ye notabilité ya Komori wafanya monano ili uonesa usoni mwe zitrendwa za pewu ziremao ushababi haswatan hunu Komori. Ulawana na zinu waonesa ha undro na uka ezidjiriyo zinu zitrendwa za kiufujari ngazendao na urenga daraja ha juu hunu masiwani. Narishiliye mdzima ikao hakaya harumwa omkontsi unu, notable Youssouf Madi, hontsini mweze micro za helidaho la Marco Technologie. Si notabilité ya Ngazidja, ze ndrongoo zinu raniso zitwalia ili rishinde, Mnyezi Mungu rombe Mungu yarisaidie yadje ni nusura yahahe. Uka harumwa entsi yahatru, riledjeza ndrongoo zindji, rasi ma notable, ro wandru wa dini, ro wandru wa siasa, re madhwamana. Ribulia ze ndrongoo zedjenda wizo, zedjendesa. Karitsu kubali rarenge ze dhwamana zahatru. Halafu ze hatwari isa niso zidja. Nanda pvo ra tanabahi. Emezi rakaniyo, wana wa kihatru, watsongondra mashuhulini, wandiso shindana watole na zero. Zandisa kwamba lashile nyumeni pvanu, sha zinu zontsi za nyumeni, sha ngarisonga za nyumeni pvanu, zidja Ntsudjini, zirudi tsena zikaya harumwa Itsandra tsena, sha Ntsudja pvala omdji ndahupvi, pvana Mbwani. Pvana Mbwani, baada ya yapvo tsena, risaila ze dukati rakautana bahi, rambe katsi djao, riparana si Wangazidja, riparana si madhwamana, ramba kashina rihundrane ni wandru madhwamana, ro wa sirikali, ro wahe mahakama, ili ze ndrongoo zinu, rishinde riwane nizo, rizizie. Mnaidjana Mkomori hatria ndziani barnamaj yo ufanya shingo pvanu ntsi dju. Haendelea no uonesa owakazi djumwa omkontsi ikao wafanyishiha omwezi wapvira. Na unu mnyo wo wana natation wafanyishiha iho shisiwa sha Stambuzi Bindini iho Ndzuwani. Windji wa tone ndraru ngefanywao harumwa mwezi. Narishiliye ye mze wo ikao de mwinyi upanga ze ndrongoo zinu, bwana Najim, hontsini mweze micro za helidaho la Marco Technologie. Ndjonga nirifa wa mara aka raparo ifanya. Beba niripara wakati ya lazima nirifanye, mana shirika litrende, wakati wo rakufanya wana kilo kilo, apvasa niridja harumwa tonnage. Munyo unu wa hutsongesa zitaabu za tension zini rizivunguzi harumwa intsi. Mana msidjuwa amba wali wa tension, aghlabu wo dja na problème za tension. Na tension yo dja ha munyo muhali, au munyo tsi mwema wantru walao. Wao munyo unu rangu rautriya sur le marché, yaani ruudzao. Ukamate kube pvanu kamwe rengedza. Pvapvo risira wantru wale sha tu, rishifanya ontsi sho, shiko towafai, harumwa iswiha, be shitobarikisha ne yankiba ya ntsi sho. Hapvanu ndo raka ukaza kifu ye taarifa habari yahatru yaho usiku wa leo yinu. Ha marudio mkapvadzima harumwa ze mbawa zo mbili ni mwananyanyi Aja Mbowe. Ikao ye taarifa yinu itolwa nkusa ye mudiri jimla wahe le daho la Marco Technology, fundi Marconi Isihaka. Nasi ngaripveshela marahaba mendji wandru ikao watukuza kabisa ye taarifa habari yahatru yinu, minhu ndo wazee ikao wodunga kabisa le daho la Marco Technology. Wa ila liqa.